cɛ bi cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ruacdan banɛ kuɛn, ca lat ɣöö, tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk thiaŋ rɛy wec, kä kɛm in te kä Gambɛla, kɛm Ŋuänyyiël in te rɛy wec kä Itaŋ, ca wee tëë riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n, jɛn mɔ ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t biɛ go̱r ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, kä biɛ go̱r ji̱n bä bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nööŋkɛ kɛ thoŋ nɛn ti naath bi yɛn kɛ cua jek a gɔaa kiɛ lɔr. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn thɛny ni cia nɛn ɔ, ɛn ɣöö, ca Nuääri, ca kä ma̱k kɛ Nuäär ɛn kɔn te rɛy kɛmä. Ca lat ɣöö cikɛ duël ji̱ kɛn kɛ cua̱th, duŋni ɣöö, thil ram ci kɛn moc kɛ buɔ̱t, cikɛ ji̱ŋ ley, dääk wec kiɛ det ti te rɛy duël ɛn da̱a̱n ci kɛn cua̱th. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Gambɛla kä kɛm ɛn te refugees thi̱n ca kɛ ma̱k thiaŋ kɛ wäär ɛ bär kiɛ Anyuak, ci bär ci kɛn kɛm Ŋuänyyiël ma̱k kä ci kɛn duël cua̱th. Ci bär duël, ti cuɔp kɛ rɛw, ci kɛn ɛ cua̱th ca lat ɣöö thilɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t ɛ kɛn bär, tin kɔn tin ci duël tɔ̱ ci kɛn kɛ cua̱th. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni. Di yɛn ɛ nɛn mac tëë thi̱n kiɛ mac bölɛ, mi nyuuth ɣöö ci riɛk, cɛ tuɔɔk, kä Ŋuänyyiël kä kɛm. Ci bär cikɛ ben kɛ wäär thiaŋ, kä ci kɛn, duël ɛ tɔ̱ kiɛ duël ɛmɔ ci kɛn waŋ ci mi nɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɔni, kɛ duël da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ waŋɔni. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ci naath cikɛ jiɛn gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ lɔ tɔ̱c gua̱a̱rdiɛn, ci kɛn duël ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ lɔ̱k waŋ. Di yɛn nɛn ti raan gua̱a̱th ɛmɔ ram ɛmɛ, gua̱a̱thdan ca duël ca cua̱th ci naath cu ri̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ bi luäk. Ca lat ɣöö ci kɛn det ci kɛn kɛ cua̱th, rɛy duël tɔ̱tɔ̱ni, kɛ jɛ riɛkdan ci rɔɔdɛ la̱r in wi̱ni, kä kɛm Ŋuänyyiël. Nɛmɛ, jɛn lɛrdan ca lat. Ca lat bän ɣöö kɛn bär, tin kɔn tin cua̱th kɛ kɛm. Wa kɛn ci ɣöö rin rialikä bä lo̱o̱ dee kɛn ba̱a̱th ni tin kɔn tin jiɛn rɛy Gambɛl tin wä wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn, wi̱i̱ Nuääri. Dee kɛn kɛ ma̱a̱k kiɛ dee kɛn ba̱a̱th ni tin kɔn in jiɛn wi̱i̱ Nuääri tin bi rɛy rɛ̈k kä Gambɛl dee kɛn kɛ ma̱a̱k. Ca rɔ̱c ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ci kumɛ wa cɛ nɔmɔ cɛ guic ɣöö bɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee rɛ guic kɛ jɛ, kä kumɛ dan ruac Gambɛla. Ci kɛn lat ɣöö bi kɛn riɛk mɛ bi kɛn rialikä di, wa naath thi̱n. Kɛ kɛn kɔn ni̱n pay bɔrɛ wi̱c kä Gambɛla ca lat ɣöö te mal ti thi̱n lot dee mal dee jɛ nööŋ. Duŋni ɣöö jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ca gui̱ni jɛ ci bär cikɛ wä kɛ mi lät kɛn tɔ̱ kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɛn tämɛ kä thur nɛmɛ ci kɛn, tiec ci kɛn kɛ waŋ, nɔmɔ, jɛn daan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kuackɛ cäŋ daan dɔ̱ŋ bi riɛk bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ a jɛ kiɛ bi bär bi kɛn riɛk ti ti bi kɛn kɛ päl kɛ ɣöö ci kɛn kɛ bi la̱t rɛy wec, kä Gambɛla. Ce̱tkɛ ni tin kɔn in te kä kɛmni ɛn ɣöö dee kɛn na wi̱i̱ a näk thi̱n kiɛ lät kɛn te rɔ̱diɛn lot, nɔmɔ ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ daan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ca duël tɔ̱ ca kɛ cuɔth, kä kɛm Ŋuänyyiël. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ daan di kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kuɔ go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɔn lɛri, dee kɔn kɛ kula liŋ kɛ thok nɛn ti naath guäthni tin kɔn cikɛ ben kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn daan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɔ ji̱n bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn kä go̱r ɔ ji̱n bi subscribe, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.